Baby honen awe. Kai, di kapi belabar di hata jam ni. Sere se lula lo. Te gua enggak ai labai. Mara pato de action. Kini tu lain karu. Mai. Nama thora ke dei. Au sitter. Kada kanam ne ulu na nama ne ulu bau. Kai. Kau pilih pon kau tu. Devara, lo le kandidin. Merah. Kenapa panad itu? Lain nari, kau selaja dompet deh. Nekang udah dua. Iya lah. Ya. Besar nyaman deh. Itu. Kilo aja deh, no. Sengo mire. Nda ya ke dohom po andi. Sirom pantau inare. Edit tau. Palasia waras keren ganteng satu ini. Edit. Awal manusia banyak perubahan. Kawan, kondo mering toina. Oi. Dipatam nahu. Dipatam nahu. Nahu tiada terlalu sini. Be, awu sini enten. Dia coba bahasa Inggris. Coba bahasa Inggris, Ron. Bahasa Inggris na cara tembak sibe. Awu, cara tembak sibe. Cara tembak sibe re. I love you. No, I love you. Lain bulan tonya. Ondo sampula sampake tipatan yang urut. Hantes ngomi dom luang ngomi hantes ngomi ro. Jo. Au. So dinahu. Do akhir do paling luar paling ganteng ali. What is your name? Au gay ka. Nanggang asa. Where are you from? Enggak jalo kan. Enggak loa. Jaro veki. Potlat. Basta singara Honda na hawakan kami. Auro ngaran. De Honda nih. Honda au. Ngaran na fiction berarti kepanjangan fuck you. Mana untuk bi? Teh nahu loa ora. Mana untuk bi? Teh na tipaten siya nahu marsakola bagu. Halo, perkenalkan diri kan di bahasa Inggris ngomi ro. Jo sajo sa hitam luar. Jo sajo. Itu saya hitam Kan paling kamar jelik gede. Di loa nahu. Hah? Aja. My name is Kalumpasa. Nah, cara bahasa Inggris perkenalkan diri nih deh. Okay, my friend. My name is Anwar. I come from Bima. I live in Simpasay Village. Luas ya. Nah, lo bahasa Inggris dong, ay. Tiba-tiba kembake nahu siya. Ita idem I'm the best for speaking English. Malunga ini dito mo miro. Loa ni. Josron. Bahasa Inggris narong ko ake. You ready? Oku de turun ko. Komi. Oku. Hey. Smoking. Aku artinya you ready pena onde? You ready re. Gomi mriku. Kabar bali nahu pala macam pula bali. Gomi awnem lajun. Sampula sempak ke. Aku suka kamu. Josa. Angka macam yang gini. Mati sakit. Ira hitam paling luar. Awnem bahasa Inggris aku suka kamu. Dilepas sudah Google de sampula moriten. Tekan para HP zaman canggih harus di Google. Aku suka kamu. Ayah.
I message you, now. I don't like you speaking English. Oh no, you understand? I don't like you speaking English. You stupid. Are you crazy? Oh no, get out. I find the euros. One is wooden and good. Uniform the leg. Nang tirlo ku bahasa Inggris Yeah. kalau dolar ira pembaca sia nang le. Nang kalau dolar no tirlo no. Lah tulan ngomong tulan. Era kunci na mai lagi kena kau dah. Mayra, Tirbar hindi pa. kunci ni. Nagkaroon na sige. Di kena kira. Kalau dolar no. Ayaw na, dirba talaw dati. चला है जादू जाने क्यों